E lagona lava le fiafia ma le faafetai tele i luma o le Atua e tatou te sii faatasi Lona viiga, aua o Ia lava o le tatou Tama alofa. Faapena ona Ia aotaitai mai i lo outou soifua ma lou ola foi i lenei aso fou. Fai foi na mo se faaopoopoga o le tatou polokalame masani o le Toe Tepa lea i le Aiga. Tatou te tau fai lagona le faafetai i le Atua. Moni ai upu o Lana Afioga Paia e lelei lava lo tatou Alii. E le o po se lilo i lo outou silafia ua Ia taitai mai lo outou soifua ma lo tatou ola, pea lava le tafa o le kelope o e mafuta mai ai, ia aemaise foi lo tatou atunuu pele o Samoa ma Niu Sila nei. E viia le Atua! Ua maea le faiga palota a le tatou atunuu, tatou te faafetai ai, aua sa tatou punonou ma avatu i le Alii, o ia ua manuia ai. Nei taeao o fea lava o e mafuta mai ai, o le Suafa manumalo o Iesu Keriso o le Faaola alofa. O ia na taitai mai lo outou soifua ma lou ola, e le tatau ai ona faafoi le viiga ia te ia i lenei taeao. Faafeiloai faapitoa foi i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa, o le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia. Faapena foi i e na galulue ua malolo manumalo, ia viia le Atua, o lo outou tautua pea ma tatou galulue aua lava le talaiina o Lona finagalo. O tuaasinasina o le tatou atunuu, faafetai tele lava. E i ai lava lou talitonuga i tonu i o tatou aiga, o outou lava, e le gata i outou tatalo o le taitaiga a lo outou alolofa, faapena ona atinae ai le finagalo paia o le Atua, o lo outou taumafai ai pea tatalo aua le manuia o tatou aiga, faapena ona manuia ai o fanau ma fanau o fanau o fea lava le atunuu o lo o i ai. Faafetai tele lava i tuaasinasina. Nisi foi o outou, ia, ua i ai i totonu o maota o tagata matutua, ae le mafai ona faagaloina outou matou te alolofa tele atu. Pe o ki foi lau leitio ma e faafofoga mai, ia faafetai i le alofa o le Atua. O lo tatou atunuu, e se foi totonu o Niu Sila nei ua e alaala ma papaaao ai. Galuega o lo o feagai ai i lenei taeao fou, ua alafai foi i fanuga e lelei, faafetai tele lava, faamalo lava, ae momoli le faafetai pe lava ona le tuuina i lau faafetai i vaiaso Sa taitasi, ona na e afio mai ma ou sau i saili malo, ua le gata i le faaeaina i tonu o Ekalesia e fia, o le mea moni lea, o le manuia lea o tatou tagatanuu Samoa. Ua fia Ekalesia Kerisiano ua atinae i Niu Sila nei, ona na e afio mai, viia le Atua. Faapenaina i galuega, toatele ua tulai mai i tofi, le tele i tonu o le faigamalo a Niu Sila nei, aisea? Ona o le alofa o le Atua ma lou saili malo Samoa. Faafetai tele lava ua faaeaina outou aiga i a tatou pisinisi. Faafetai tele lava pe lava ona le tuua. Ua e manuia, ua e atiae, ua e tauivi, ua taunuu le faamoemoe, ua e faaea lou aiga, tauleleia uma tatou o tagatanuu Samoa. E tāua tele ia te au lea vaega, ona o lou finafinau. O oe o le tagatanuu Samoa, finafinau faaeaina i tatou uma, tonu o Ekalesia e tele ua atinae, tele o aiga, tele o lou lava tagata, ia te oe, ia te oe le tamā, oe le tinā, e oo lava i le fanau. Viia le Atua e faafeiloai atu ma le faaaloalo i lenei taeao, ke lava o e mafuta mai ai po o Samoa, Niu Sila, tafa le kelope atoa, faafeiloai atu le polokalame Toe Tepa i le Aiga ia te oe. Pei lava o tulaga masani, ou te faapea atu lenei taeao ia faamaise le Atua, aiga ua ufitia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua. Ae o le talitonu, e faapena ona i ai le filemu o le Alii, ia manuia toe sauniga o fuafuaga o le faimalaga atu, o le faimalaga mai, o le Atua o le Atua alofa mai e oo lava i le oti, na te le tuulafoaiina i tatou. Nei taimi amataina, faitauina le Afioga Paia a le Atua, se upu lava foi tatou te mafaufau e avatu e lenei polokalame mo lou aiga i lenei vaiaso sa. E faapea lona faitauina mai le tusi o le Auega. Ia e manatua lava, ua faanounou lou loto i totonu ia te au. O le mea lenei Ua toe manatu i ai lou loto, o le mea lea e faamoemoe i ai au. O le alofa o le Alii ua le faaumatia ai i tatou, ona ua le mavae o lona alofa mutimutivale. E fou mai ia i taeao uma, e tele lou faamaoni. O lou tofi o le Alii lea, o le mea lea ou te faatuatua ai ia te ia. O loo agalelei le Alii e faatalitali ia te ia, o le tagata e saili ia te ia, e lelei ona faamoemoe ma le faalologo i le olataga e mai le Alii. Fai mai lana Afioga Paia e fou ma faamaoni le alofa o le Atua ia te oe ma au i taeao uma ma aso uma, ma e moni ma faamaoni lea. Tou te silafia foi Afioga Paia a le Atua, e moni lava. O lo o tuuina mai ai le faamanatu mo i tatou uma i vaiaso Sa taitasi e autaitaiina ai foi lou aiga ma lou foi aiga, ia e faafetai ai i le Atua. Muamua ona momoli tele atu le faafetai tama ma tina, ou te iloa, ia na foi sa usu le taeao nei. Faafetai pei lava ona avatu faafetai masani a le Tuatepa i le aiga. Faafetai le faamalosi, na e usupo foi tama ma tina, ia po o matua foi o matua, e momoli alo ma fanau i le aoga, faapena foi ona tapenapena. Faafetai tele lava. E le faaitiitia le faafetai ia te outou, aua e tele lo outou valaauina, e tele foi lo outou faia o outou tiute, e pei ona faamaoni le Atua i lona alofa i taeao uma. E faapena foi lou alofa faamaoni faale-tama ma le tinā i aso uma lava o lo o faapena ona e tuuina atu ai le faamuamua i alo ma fanau e te alapo ai le taeao, faapena ona ave si ou atalii o si ou afioga i si au fanau, o lou fafagu, o le faapena ona momoe filemu i le po, a o oe lava faatasi ai ma le alofa tele o le Atua pei ona upu na faitauina, e faamaoni ma fou le alofa o le Atua. Faafetai, ia malo lava matua e le faaitiitia le faafetai ona o outou galuega lelei o lo o faatinoina pea. Nei foi taeao, ia e avea lenei taimi e momoli tele atu ona o le vaiaso o tamā, le Aso Sa o lo o muamua le o toe po se lilo o le vaiaso, le Aso Sa foi o tamā. Le momoli tele atu ai lau faafetai tele lava foi i tamā uma lava o aiga. Tamā, ou te momoli tele atu le faafetai i totonu o Ekalesia, faafetai tele i le tautua ma galuega lelei uma lava i ona taitai. E leai se tamā e faatauvaa i le Atua. E tāua tagata uma i le finagalo alofa o le tatou Tamā i le lagi. Ae momoli atu lau faafetai tele lava e tofu outou ma outou valaauina. O lo o faapena ona outou faataunuuina, momoli atu le faafetai i e ua lo o avea ma taitai i aiga o matai, faapena ona i ai le alofa o le Atua. Faafetai tele i galuega lelei o lo o manuia ai aiga potopoto, le gata i la outou tautua i aiga i Samoa, a o i nei foi i Niu Sila nei, tele o taimi, ia, e tu, tulou lava, tou te afifio atu i Samoa e faatinoina o tofi ma tiute aiga potopoto foi mai i Samoa i Niu Sila nei. Faafetai i tamā o lo o galulue i totonu o le aufaigaluega a le Atua, fatafaitaulaga e fia. Faafetai le faamalolosi, faafetai le loto tetele, e tau le taua e lelei aua le talaiina o le finagalo o le Atua. O lea e viia ai le Atua, faafetai tele lava, mai tamā matutua seia oo lava i se tamā itiiti talavou, faafetai tele lava, o le tatalo lava, i ai pea le agalelei o le Atua, tomatauina ai ma maua so outou finagalo ma le malosi, e faapena ona taitaiina ai aiga, maua foi le alofa, aua o outou o ulu o aiga, pei ona fai mai ai le finagalo paia o le Atua ia i tatou. Tonu e le o toe po se lilo. Tatou polokalame o le vaiaso sa ua tuanai, sa outou silafia ai pei ona ou avatu mai le lagona ia te au tulaga masani, i ai lava nai meaalofa o taimi faapenei tausaga uma, ia e tapena ai foi e lenei polokalame nai meaalofa tupe mo le tatou polokalame lenei, ia na i ai e na valaau mai le vaiaso ua tuanai, ia o le a talafoina le tatou laina i se taimi mulimuli ane, ia e tuuina outou suafa i le tatou sei, o le a maua ai ni nai meaalofa tupe mo nisi. Ia o lenei taimi, ou te iloa e tele tāua o le Atua ua auala mai i tamā. i totonu o tatou aiga. O se taimi mulimuli ane o le a tatalaina le tatou telefoni e te valaau mai ai. Ae pei lava o tulaga masani, o le lagona ia te au e taua tele lava le valaauina o tamā e le Atua pei ona avatu se tala i le taimi ua tuanai ma le faaaloalo tele lava. O lou valaauina mai le Atua i totonu o le aiga, valaauina i totonu o le Ekalesia, o a lava galuega o totonu o falefaigaluega, o totonu lava o lou fale i lou loto i fale. E leai, leai se tamā e faatauvaa lona valaauina i le Atua. E eseese valaauina ua aumai e le Atua mo tamā. Tatou te faafetai ai, aua o meaalofa ia a le Alii. E leai se finagalo po o se loto o se tagata e faia i ai. Fai mai le upu a le Atua, Na ou iloa ou manatu ia te oe, a oe i totonu o le manava o lou tinā. Tulou lava. Lona uiga, e silafia e le Atua lou valaauina i lou olaga o muamua, a o le i fanau mai i tatou uma lava. O lea ou te talitonu o a lava valaauina a le Atua ua tuuina i lea tamā ma lea tamā, e eseese valaauina a le Atua, ma le taimi a le Atua mo mea uma lava. Fai mai e i ai foi le taimi a le Atua mo mea uma, ma valaauina mo tamā taitasi. Faatauaina i lou loto i lenei vaiaso sa, o le vaiaso na tuanai sa e valaau mai ma valaau ma fesoasoani mai, faaalia sou finagalo, o le taua o tamā i totonu o lou aiga ma oe foi. O le a se taua o le tamā ia te oe? Sa ou avatu foi, mafai foi ona e saunoa mai po o ai se tamā i lou nuu, i lou aiga, e le gata o lou tamā, a o lou lava iloa, e i ai se feau taua ua tuua e lea tamā i lou loto. Pei ona avatu se faataitaiga o le tele ia o taua o tamā na ou iloa e au i lou laitiiti, o le oo mai lava i le taimi lenei o lea ou te manatua le taua. Pei ona avatu le faataitaiga o le tamā lea le susuga i le Papalii i le matou Ekalesia Faatoia le Manu. Lea na ou atu ai le faataitaiga e tu ma lana ofe, ae tatao matou tua o matou laiti pe a talanoa. A o le lagona na i ai na taita lava i na aso faapea ese leaga o lea toeaina. Ae peitai ane ua tailoa nei, o lea e manatu le toeaina lea ma le tamā lea, ia matou fifilemu i le taimi o le sauniga. E le galo la ia te au le tamā lea pei ona ou avatu. E i ai tamā o le tatou atunuu, e i ai foi tamā o le Tusi Paia ou te iloa e tele se feau o lena e taua e momoli mai ia te oe ma au. Na aoga i lou aiga po o lou foi tagata. Atonu o lea e te faafofoga mai, e i ai se tamā o lou nuu, o lou aiga potopoto, o fea lava, po o fea lava foi na e fetaui i ai, ae po o totonu o se fale faigaluega, ae na i ai se feau lelei na ia aumaia, ua aiaina ai lou loto. Manaia ia o le tala foi e se tasi, lea ou te manatua le vaiaso sa ua tuanai, nisi o tamā na valaau mai, pei ona i ai le tamā ia Leau, mai na oo mai o ia i Niu Sila, na o le 19 ona tausaga. Pei ua ou toe faamanatu, ona o le taua, a o se tamā sa i totonu o lenei atunuu, Pule iti Atonia, o ia lea o lona tamā. E manaia ia o tala, o fatu na totō e le tamā lea mo le tamā ia Leau. O le manaia ia o tala na fai mai. E i ai foi se tasi valaau na ia valaau mai ma fai mai, na suia lona olaga, avea ai o ia o se tagata e liliu atu i le Atua, ona o se tamā na ia tausia o ia i totonu o Niu Sila nei. E ese le manaia o tele, na ona ou toe faamanatu, a o le manaia ia o valaau, aemaise o e i o latou tuaa, ma fatu na totoina, o nisi ia e tau mai o matua o matua, po o great grandfathers, pei ona i ai Noa ma lana tala i lona great grandfather. E ese le manaia, alofa, faapena ona tufa mai, ese le manaia. O lenei vaiaso, ua ou manatu, e ese le tele o le alofa o le Atua e auala mai i lana Afioga Paia lea e te faitau i ai ma ou. O tatou o tagata lolotu, nei la polokalame ona o toe tepa i le aiga e faatauaina ai i lou loto. E i ai tamā foi o le Tusi Paia, e i ai auala a le Atua na fafagu mai ai maʻoaʻo ia te i tatou. Ou te manatua, na ona ou tufa atu a i ai se taimi mulimuli ane o le a tatalaina le tatou telefoni e te valaau mai ai foi, pei ona ou avatu e tatalaina. O le a lava le tulaga e te saunoa mai ai, po o se tama o le Tusi Paia, tama o lou nuu, o lou aiga, o lou foi tama, ae manaia. A o se faataitaiga ou te avatu i lenei taeao, o ai se tama o le Tusi Paia o lo o fafagu ia te oe? Ou te talitonu o nisi o taimi e faaali le Atua ma musumusuina lou loto e auala, auala eseese e faaaogaina oe. Faaaogaina oe le tama, tulou lava o tautala i lenei taimi o lou faaaloalo, i le tama. E faaaogaina oe le tama e le Atua, auala atu ai lona alofa i se tasi o lou aiga, o se tasi i lou falefaigaluega, o se tasi o lou nuu, o se tagata foi e te lua feiloai i luga o le auala. Manatua le tonu le Afioga Paia a le Atua le, le tama ia Anania. Anania, o tasi lea o tama ou te mafaufau i ai, fai mai, ua silasila le Atua i le loto o Anania, o lana auauna o Anania, o se auauna e faamaoni tele. Ma ua ia tuuina i le loto o Anania, ua ia auina atu Anania ina ia faapupula i mata o Saulo, a o tauaso o ia i le auala o Tamaseko. Na filifilia e le Atua Anania. O le uiga o sau tala, e i ai taimi e filifili ai oe e le Atua, le tama, tulou lava, e avea oe e faasaoina ai. Manatua, na tuu i ai le Agaga o le Atua ma fai ai e Anania na lototele ma alu atu, a o pogisa ma tauaso Saulo i le auala i Tamaseko, ae na avea i ai e le Atua le mana iā Anania, faapena ona tatalo ai ma faapupula mata o Saulo. Ia, o Saulo lea lea tou te silafia le auauna a le Atua na avea ma Paulo. O i foi la, tatou te iloa ai foi le taua e avea oe ma Anania, e faapupulaina ai mata o se tasi o lo o avea ma Saulo. O lo o pogisa mata ma tauaso mata o se isi o si ou uso i le ita, a, tulou lava. O lena e ita lava e le i maua lona loto faamagalo, po o le tuafafine, po o ai lava se tasi o e iloa o lou aiga, tagata manaomia se fesoasoani, ae o oe e faaaogaina oe ia avea oe ma Anania, ia avea oe ma tamā, e te alu atu e te fesoasoani, ma e talanoa, ma e fesoasoani atu ina ia faapupulaina mata o sou uso a auauna o lo o faapogisaina i lona ita. E ese a auala a le Atua, atonu te faafofoga mai, o lena i ai se isi o lo outou aiga, tulou lava ma le faaaloalo, se isi i totonu o le Ekalesia, o lena lava e pogisa ona mata i le ita, po o a tulaga i ai, ae filifili oe e le Atua. O oe e auala ai pei ona auala le alofa ma le mana o le Atua iā Anania, na ia tatalo ai ma pupula ai mata o Saulo i le auala i Tamaseko, ma avea ai o ia ma Paulo. E filifili oe e le Atua. Ua ou aumaia lenei tala mai le Afioga Paia a le Atua, ona e aoga ma lou faaaloalo tele lava iā i tatou uma i le olaga o lo o savalia nei. Ona o le aso o tamā, ua ou manatu ai e avatu lea faatusa matagofie mai le Afioga Paia a le Atua. Le iloa po o oe le isi Anania lea e fealuai nei, a o lo o fafagu pea le Atua e te fesoasoani i si ou uso, i si ou tuafafine, o ai lava, e te tatalo ma e fesoasoani i ai, avatu se upu faamalosi, aua nei e te silafia o le tele o tatou aiga, o a faafitauli o lo o i ai, ae o oe lena, avea oe ma Anania, e faapena ona avatu ai le malamalama i totonu o lou aiga potopoto, ina ia pupula ai mata, ina ia faapena ona tiai le ita, ae faapena ona manuia le aiga. O ni faataitaiga, life application, tou te silafia, ese le manaia o le alofa o le Atua. E faapupulaina mata faaleagaga, e aumai e le Atua le lototele. Na lototele ai Anania ma alu, ma tatalo mo Saulo. E le i faaluafesasi le manatu o Anania, pe pupula ea nei ia Saulo pe a ou tatalo. Leai, na faatuatua Anania, na ia iloa e talia, e talia ma faapena ona faapupula mata o Saulo, ma avea ai ma Paulo, le aposetolo. Ia, lea tou te silafia le tele i tusi o le Afioga Paia a le Atua lenei aposetolo ina ua liliu mai, ua pupula ona mata, aisea? Ona na lototele Anania ma faamoemoe i le mana o le Atua na faaaogaina ai o ia e le Atua. E i ai la galuega lelei a le Atua, lea e auina ai tatou tama ma lou faaaloalo tele lava. Ia viia le Atua o le a tuuina atu i le Susuga ia Tiatia, tatou faasalalauga faapisinisi, ia ona faapena foi lea foi mai tatala le tatou laina e te valaau mai ai ma le faaaloalo tele lava. Ia, toe faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava afai o lea faatoa e faafofoga mai, pe silasila mai i tulaga faaneionapo foi pei ona maua ai tatou polokalame, toe tepa i le aiga i lenei vaiaso sa pei ona ou fai atu i le vaiaso ua tuanai, ina amataina ai ona amata mai le tatou polokalame lea, ona o le Aso Sa o Tama o lo o muamua, tapenaina ai foi ni nai meaalofa tupe tai $100. Ia, e faapena e tolu, o lo o tapenaina ni meaalofa e tolu tai $100 mo nisi o valaau mai. Na ona outou faamanatu atu ma lou faaaloalo tele lava, faafetai o suafa nei o i latou o lo o i ai mo le tatou se i mulimuli ane, o le Omara, Leau, Soloau, Mataia, Temukisa, ia ma Noa, o i latou ia o lo o i ai i lenei taimi. Ae pei ona ou fai atu, o lea foi o le a toe tatala le tatou telefoni e te saunoa mai ai, ia ona tuuina lea o lou suafa i le tatou sei e faatinoina pe a faaiuina le tatou polokalame o se meaalofa tupe e $100 mo se o le a manumalo i lenei aso mo le tatou aso tamā. A lena ua tuuina atu e tatala le laina e mafai ona e valaau mai ai, pei ona ou faasoa atu, o le a se taua o le tamā tele? E le mafai taulia le alofa o le Atua i tamā pei ona ou avatu. Tofu valaauina, e leai se tamā e faatauvaa i le Atua. Mai tamā matutua tuaa sinasina, valaauina seia oo lava i ni tamā talavou. Ae o lo o i ai valaauina mo outou uma lava. Ae pei ona avatu, o ai se tamā o le Tusi Paia ua aoao mai mo oe? Ia, po o ai foi se tamā pei ona e silafia i totonu o le tatou atunuu. I taimi ua tuanai atu e i ai se feau taua na tuuina mo oe. Aua o le mea moni lava lea, e tele tamā aoao mai o lo o tauaveina. Taila ia ia te oe ia, ae o au ia e le gata o le tamā o lou tuaa, ia, ae faapena o tamā o ou tuagane, o e na avea ma tamā, ae ou te iloa latou galuega lelei ma mea o lo o tauaveina lo ta ita loto a. O lea la e tatala ai le telefoni valaau mai, valaau mai lau faasoa. O ai foi se tamā o le Tusi Paia e te silafia, e tele se aoaoga pei ona avatu le faatusa lea, ua avatu le tala lea iā Anania, ma le faaaogaina o ia o le Atua e faapupulaina mata o le auauna o Saulo na avea ma Paulo. Na ave i ai le alofa o le Atua ma le mana o le Atua. O ai se tasi, valaau mai, valaau mai lea ua tatalaina le tatou telefoni, ia e mafai ai foi ona tuuina lou suafa i totonu o le tatou sei. Valaau mai faamolemole lava ina ia faapena foi ona faaaogaina lenei taimi taua e faailoa ai le alofa o le Atua e auala i le faamanuiaga. O ai se tamā e te silafia, tauaveina pea e oo lava foi i lou tuaa, o a upu lelei, o tulaga uma pei ona e silafia. Ou te iloa, ese le alofa o le Atua e faamanatu ia te oe ma au totonu o tatou aiga, aiga potopoto i Samoa i le alofa o le Atua, faapena ona fai ai tiute o matai. O lea ua maea le faiga palota a le tatou atunuu. E ese le taua tofi ma tiute, totonu o nuu, o aiga, tofi o matai, o tamā. O tamā lea, pei ona outou silafia, faafetai. Talofa o lea ua i le tatou valaau. Talofa o Emma lea. Hello? Talofa, o le suafa? O Emma. Ima, faafetai. Emma. Saunoa. Ia, o lau faasoa, manaia faasoa i uiga i tamā, ia o tamā lea o Mose, o i le mai le tala o le Tusi Paia, sa ia taitai nuu o Isaraelu. Ma le taimi o le a oti ai Mose, ia lea sa ia taumafai lava ma faamanatu iā Isaraelu lo latou tofi ina ia latou faamalolosi i le Alii. Ia pei o na la'u ia vaai i ai. E ui lava na sa na tele ia excuses a Mose sa fai le Atua o a'u e le tagata e le iloa tautala. Ia peitai sa le alo lava ia le Atua iā Mose, ma tofia Mose e fai ma taitai o lona nu'u. Ia pei o lena sa'u faasoa nei taeao. Faafetai tele lava tinā. Ia faamanuia lava le Atua, faafetai tele lava i le aso o le tamā. Ia o le fesili atu atonu na o le afaina. Tulou lava, ne i salaese le fesili, i totonu o le aiga o i ai le tamā o le aiga pe leai? Ia atonu ua alu ese le tatou valaau lea. E faafetai tele lava o lea ua e faafofoga i tinā tuuina mai le tamā ia Mose i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ia lea ua i ai le isi a tatou valaau, faatalofa atu ma le faaaloalo tele. Talofa. Talofa lava o le suafa. Ia o ma ea e koe kanga vili whaalua aku e si whamolemole po ngā e alu alau i ngā isi ki ngā e le i vili aku. Hello? Talofa, o le suafa. Ia, o Mara Iakopo. Vaifale. Oi, ia. E leai se afaina e tasi lava lau suafa o le a tuu i tonu, ae manaia lou tufa mai pea. E leai se afaina aua e leai se isi o valaau mai. Ia, lelei faafetai mo lou avanoa tasi. Ia, o le vaiaso lea na ou avatua ai e si ou toalua, o le vaiaso lenei o lou tamā. E le mafai ona faagaloina ia te au o le tamā lenei ia Vaifale Solomona. Ia, o a foi o lona faaiu o Melford. Ia, o se tamā e ese le tautigā ma ese foi le galue. O matou, ia e fai uma e le toeaina foi i si ou tamā, fai le faleoloa, na alu lava toe sue mai le mea e maua ai le faaiu o lo mea na tupuga mai ai. Ia lea la na matou nonofo ai loa i Vailuutai i le fanua o le palagi lea o foi Meredith i le fale tifaga o le toeaina, na toe maua e lou tamā ona o le a, ona o le sue. Lea la na ola mai loa fai ai loa faaaoga matou ma fai lava le. Ia o ia foi sa feoloolo foi ana galuega i le Malo, sa faiaoga, sa accounting. Ia, a o le mea e le faagaloina ai, o lona alofa lea na aumai ai nei matou nei. Ia lea na ota ola ai lava, ia lea foi na sau i si ou tamā, ia a o ai mai foi ma faatonu mai au i si ou toalua lea ma te nofo nei. Ia po o le a lava le ma le tutusa, afai lava ua toe aumai le tofi mai le Atua, ia ae aumai o le tamā foi e galue toe. Pei o le mea lena na ou avatua ai foi, e tai tutusa lava ia si ou tamā ma le toeaina lea ma te nofo nei i si ou toalua, ona e galue foi, lea ua oo mai ia ou matua, ia ae o lea e galue lava ma atinae lava ina ia ola lelei ia au ma le fanau. Mautu foi ia mea ua uma ona saunia mo matou ma le fanau, po o le a le taimi e oo mai ai le valaau ia ia. Ia ua uma ona saunia uma, o le taimi o le mea lena e ala ai ona faataua ia te au ia si ou toalua ma lou tamā, ona o ni tagata foi e tautua. Ae ou te aumaia se tala i le Tusi Paia ia Paulo. Ia, aua o Paulo foi ia o se tagata na oo foi lona ia tulaga i se, o se tagata sa alu i le vaega taua, sa fasioki tagata ma ia ae na ua toe liua Paulo, ma avea ai loa Paulo o ia o se taitai na tu mai i le Malo lea ia lea na sui ai Saulo. Ou te faatauaina la Paulo o se tagata tautigā, o se tagata foi e sa leaga mai le olaga ae na oo ina ua matua ma toe salamo ma foi le Atua. Ia o ia lea lea na oo mai lava i le taimi ua maliu ai Paulo, ia o lea sa ona taitaia le Malo ua galo ia te ita. Ia ae pei o le mea lena e faataua ia au ia Paulo, o se tagata foi fita ma le galue. Ia lea ua oo mai i le vaitaimi nei, ia ua tu mai le tatou Malo i Samoa, ia o se tagata foi ia Laauli Malietoa, o se tagata foi e galue ma lea ua iu lava ina manuia mai lana tu i lenei tausaga. Ia viia le Atua ua tu mai Laauli le Malietoa. Ia ae faafetai lava Esi mo lou avanoa, ia o si ou toe vili atu lena ona ou faalogo atu o na e open mai lava lau ia lau manaomia nisi e vili atu. Ia faafetai ma le faaaloalo Esi Fuima, ia manuia le aso. Alofa atu foi ia tamā ia Tiatia ma le aufaigaluega uma a le Radio Samoa. Ia manuia le aso tamā, faafetai. Faafetai tele lava Mara, ia o le lagona lena, pei ona ia taua, o le tinā nei na valaau mai i le vaiaso ua tuanai. Sa ia faafetai ai ona o si ona toalua, o se tamā aogā, pei ona outou, lea foi la ua ia toe taua i le aso lenei. Ae pei o lo o faamafaina lenei aso, o ai se tamā o le Tusi Paia. e aoao mai pei ona ou avatu i lenei taeao mo i tatou. Ae faafetai tele lava mo finagalo. O lea ua lisi le tatou valaau, faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Talofa. Talofa. Hello. Talofa. Talofa lava. O le suafa ma lou faaaloalo tele. Tina pe whai atu tui foi lalo leo tala au whamolemole lava tina na e lo lalonga atu ai lou suafa ma le aga faaaloalo. E. Talofa tina. Talofa lava. Ia o le suafa ma le faaaloalo faamolemole ona o le tatou fesootaiga e faigata pe a lagona le leo o le letiō ma lou faaaloalo ae saunoa ia oe le suafa. Oh, Tua. Hello? Ia, saunoa. Ia, e faafetai tele mo le avanoa ua tuuina mai mo matou tinā. Ia, ae o lenei taimi e avatu ai lava se faamanuia mo tinā, mo tamā uma lava o Samoa i atunuu mamao ma Niu Sila. Ia manuia lava le tou aso fuafuaina i le Aso Sa o le a alo atu i ai tinā mo le faailogaina. Ia, e faamanuia le Atua i a outou galuega ma mea uma lava o feagai ai ia outou tamā. Ia, e avatu foi le faamanuia i le i le pale i le tamā i Samoa pei ona tulai mai ia le le tamā ia Laauli o le Malietoa, ia ma tamā uma lava o Samoa. Faamanuia le Atua i le faigamalo fou ua tulai mai. Ia, ia faamanuia foi le Atua i tagata Samoa uma lava. Ia, ae ou te aumaia le tamā lea o le Tusi Paia ia Samuelu. Na filifilia mai lava Samuelu o laitiiti e le Atua ma avatu e ona matua e fai ma taulaga i le Atua. Ia, o lo o faapena foi la ona tele faamanuiaga a le Atua i tamā uma lava. Ua tofu lava tamā uma o Samoa ma faamanuiaga mai le Atua. Ia, o si upu puupuu atu lea mo tatou nei taeao, ia manuia lava ia polokalame i lenei taeao, ia faapea foi le aufaigaluega a le leitio. Ia, tofa soifua. Faafetai tele lava ia mo le faasoa mai tinā. Ia, faamolemole lava ma le faaaloalo tele lava ona talu ai foi ona e faigata ona ma manino tatou faasalalauga fesootaiga, ia ae tulou lava tuutuu i lalo lau letiō auā e afaina ai. Ae faafetai mo le valaau mai, faafetai i le tinā mo le finagalo na faaalia. Manatua lenei taeao, o lo o auga lava le tatou polokalame pei ona avatu se lagona, o ai se tamā le Tusi Paia o lo o fafagu ia te oe i lenei foi vaiaso, faamolemole lava, talofa lava. Talofa. O le suafa ma lou faaaloalo tele. O lou suafa o Tua. Tula, ia. Ia, faafetai mo lou avanoa Se i ua toe ou maua. fofoga mai lava, Tiatia, po ua e maua le suafa lea? O Tua, o Tua, T-U-A, Tua. Faafetai lava. Ia, Faafetai faafetai mo tele lou Tua. avanoa Eki, ia te oe le faletua. Faafetai, ou te aumaia le tamā lea ia Aperaamo, le tamā o le faatuatua. E talitonu faamaoni i le Atua. Sa oo ai na valaauina ia e le Atua i lona faamaoni. I lona faamaoni i mea uma sa ia poloaiina ai o ia e taitaia le nuu o le Atua. Ou te aumai ai ai le tamā lea ia Aperaamo. E i ai foi lau uo igoa ia Aperaamo. A o le tamā lea, o lona atalii o Isaako. A ua maliu si ona toalua, o se tamā loto maualalo. O se tamā e fai ma faataitaiga ia i matou, aemaise lava au. Ua maliu lona tamā, a o au, e mate faasoa le tele o taimi. O se tamā, ou te le mauaina lava se isi tamā e pei o le, pei o le tamā lea, e igoa ia Aperaamo, le tamā o le faatuatua. E fai ai lava lau tala i le tamāloa lea, vaai oe, faafetai i lou tamā ma lou tinā ua tuuina atu le igoa e te igoa ai. Ioe. Ae o le igoa, e maua uma ai lava le tama lea, le tama lea. A o le tama o le Vailele. A o lea o lau faasoa atu lea ia te oe le tinā lenei taeao, manuia le Aso Sa o Tamā, ia tatou aulia le aso faamoemoeina o le tamā. O au e nofo i le tamā lea ia Mulipola, ia mai le nuu lea o Manono, ua lua nei tausaga o ma faaipoipo, ma faaipoipo le, i le lua tausaga ia Me le na tea atu nei. Ua lua nei tausaga o ma faaipoipo. O se tamā sa fai moli Samoa, sa fai moli Samoa, sau loa i nei ua tuu lana fai moli. Ua maua foi ma lana nofo mau ma aeae foi i lenei atunuu o nofo ai. O se tamā lelei, i la'u a'u lava mafuta i ai i si toeaina, ua matua si toeaina, e i ai lava taimi foi na e faalelelei, a o a'u, ia ua leva ona ma masani, ua 30 nei tausaga o ma masani. O se tamā lelei, o se tamā e alofa tele i lana fanau. Faatoa o atu foi nei lana fanau na sau foi si ona atalii mai Ausetalia, sa feiloai ai. A o se tamā e maua le agaga foi lea ia manuia, ia manuia uma, ia manuia uma tagata uma. E pei foi la ia te au, e pei foi la ia te au ua manonofo. Ia, o se tamā lelei. Ia, ae o te faafetai lava i nei tausaga e tele, ua foaina ia te ia e galue ai i totonu o lana ekalesia, ia aemaise foi lona aiga, o lona aiga la i Samoa. Ia, ae faitalia ia se'i oo i se isi aso. Ia, ae faafetai lava mo lou avanoa Eti, ese le manaia o le polokalame. A o lou tamā ou te faatauaina, o le tamā lea ia Aperaamo. E leai lava se mea e sili ona taua i le faamaoni i le Atua. Ia, ia Eti, manuia le aso. Faafetai. Faafetai tele lava Tua. Ia, Tietia atonu a faagata ai i le talaina i lenei taimi ma lou faaaloalo tele lava ona o le tatou taimi. A o lea ua e faafofoga, tama ia Aperamo pei ona tufa mai ai le tinā ia Tua. Ia atonu e le o po se lilo, ae o fafagu ia. O fagu tāua ia mo i tatou uma lava ona o le aso o tamā. Ou te taumafai ai lava ua e tele lo outou silafia ma lo outou iloa foi, ma lou foi iloa, i le Afioga Paia a le Atua ma tamā ma le filifiliga. Auā e i ai aoaoga tāua e aumai nei tamā, mo tamā lea e ola i le lalolagi nei, ia lea foi ua tāua le tinā nei, mafuta atu ma le tamā ia Mulipola, ia, viia le Atua, pei ona ia tāua o se tamā lelei, alofa, faapena manuia le latou aiga. Faafetai lava, pei ona talaina le tatou laina i lenei foi vaiaso sa. O lea ua tapuniina nei, ua toasefulu a tatou valaau ia na valaau mai i toaono i le vaiaso ua tuanai atu, toafa i lenei vaiaso. Ae o le lagona, ia i ai se aoga o nei taimi tatou te talanoa ai. O lo o tatou tulimatai le Aso Sa, e aoga uma tamā pei ona ou avatu. E le foi se tamā e faatauvaa i le Atua. E alofa tutusa le Atua i tamā uma lava, o le a le gagana, o le a le lanu, ae tofu i tatou ma valaauina, e tofu tamā mo latou valaauina. I lo'u lava lea talitonuga, eseese uma valaauina o tagata uma mai le Atua. E tofu lava tagata ia ma lona valaauina. Ioe, e i ai e tutusa galuega e galue ai, ae avatu e le Atua le finagalo i le tamā lava ia e faatinoina ai lona valaauina. O le poto ma le atamai mai le Atua ma lona filemu e aotaitaiina ai le folauga ma le faigamalaga a le tamā. O le mea lea na ou faatauaina ai lenei taeao, le aumai o tamā i totonu o le Afioga Paia a le Atua pei ona avatu ai le faataitaiga ia Anania. E le i iloa e Anania ae na filifilia o ia e le Atua, le mana o le Atua, na faalototele ai ia Anania e alu e fai le valaauga lea. Atonu na iloa e Anania, o le tagata nei o Saulo o se tagata e sauā, o se tagata pei ona outou silafia, se tagata e taiau, se fitafita malosi. Atonu pe na oo ia Anania i nisi o taimi o lagona ua fefe pe, ae fai mai na lototele Anania ma alu, aisea? Leaga ua i ai le mana ma le alofa o le Atua ma lana faauuga na mafai ona faataunuuina. O faapupula, o le tatalo. E talo Anania ae pupula ai matou, e ese le tele, e silafia e tatou uma lava o se fafagu na o lou faamanatu. Ona o le polokalame o le toe tepa i le aiga, e vaai i itu uma o le manuia i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. O lea foi e mafai ai ona avatu sau foi talanoa atu faamalosi i le itu faaleagaga, aua e auala mai le alofa o le Atua i lou aiga, auala i le tamā o le aiga, pe afai o lo o i ai le agaga o le Atua. A ia avea foi oe o se tagata e aiaina se loto o se tagata, o se tasi tamā, po o se atalii, po o se afafine o lo o pogisa pei o Saulo, ae fai mai na pupula mata, pupula mata, faapena ina pupula mata faaleagaga o lau tala. Afai o e faafofoga mai i lenei taimi, ma lou faaaloalo tele lava, o lena e te silafia i ai sou uso, tuafafine, tagata i lou falefaigaluega, lau Ekalesia, o lo o i ai se mea o lo o pogisa ai le ita. Ha, aua o le mea ia e pogisa ai matou, o le ita. Pogisa i le faavaivai, o nisi o taimi o le faavaivai. Ae o oe lena e te faalototele, e te faapupula i ona mata ia maua le lototele, e te musumusu i ai, o oe lena le tamā, auala ai le alofa o le Atua. Nei taimi ao, tatou alo atu e mo le aso tamā, ia lea pei ona ou avatu, faamalulu atu ua na o le tolu ni nai meaalofa ua tapenaina e le polokalame a le Toe Tepa a le Aiga ia te au nei le Tinā e fai meaalofa ai. Atonu o lea ua faamaumauina e le tamā ia Tiatia, faamolemole lava Tiatia po ua i ai ma tā valaau e fa o lenei vaiaso sa, ia o le a faapena ona faaopoopo i ai ma lou faaaloalo tele lava Tiatia. Ia, tinā lea ua i ai ia, ia igoa ia ua i ai i le vaiaso te atu nei. A le la fai ona tuu i totonu o le tatou tamai pusa lea. Ua le i ai ia, ia le au faasalalau. Ia le susuga le aoao ia ma le susuga le Tofa Fogamua ma le afioga Peseta ma le, ia o le a faia le sei. Ia o Noa, o Noa lea ua i ai. Ia o Leau, ia o Mataia, o Temukisa, o Soloau, ia o Mara, o Ema, o Tuua, ia Matua. E a, pe sao au tinā? Faafetai tele lava lau susuga Tiatia, faafetai tele lava. Ia, o le a tuuina atu pei lava ona outou silafia, e faamalulu atu na o le tolu ni nai meaalofa, ia o le a tuu atu i ina i le aufaigaluega, ia se i sei mai e tatou o e ua faamanuiaina mo ni nai meaalofa, nai vouchers tai $100 mo nisi o le a faamanuiaina mo le Aso Tamā. Ma lou faaaloalo tele lava Tiatia. Ia, malo faafetai. Ia, ou te iloa lea ua le la faaemo atu le kamela lea e foi. Ia, e vaavaai mai ai le atunuu, a, ina i te i faapea, ia, tou silasila mai, o le masini fou a le masini lea na oka mai. Faafetai lava mo le masini. Ia, lea ua la tuu i ai suafa o i latou nei, ia, e vili ala le masini ia, o le masini lea ua leva ona tapena. Aua le Aso Sa o Tama, ua e le i soona aumai foi lenei masini na... Aumai Savaii. Ioe, le masini na aumai Savaii, na aumai le vaa. Mai Falealupo. O le pusa paloka muamua le Faafetai. Ia, lea ua avatu i totonu, o le faitauga aloaia lea o le tatou paloka. Ia. Faafetai. Ia. Ia, lea ua, ia lea ua, vaai, lea vaai, ia, ua tou silasila mai. Ia, lea ua, lea ua agai atu ia, ia, o le sui tauva muamua, valaau atu lau susuga o le aoao faamolemole. Se i seia mai le sui tauva muamua o le motu tele Salafai. Ia. O le sui tauva lea ua agai mai o le tinā o Tuua. Tuua. Ia, pakipaki mai. Ia. Sau le palota lona lua. Faitauga aloaia le o i ai. Ia. Valaau atu lau susuga le Inisinia Peseta faamolemole. Ua, o le masini o le matuai leaga le masini mai Savaii e. Leva masini nei. Ia, o le sui tauva lona lua, tasi le palota e le i faaaogaina o Mara Iakopo. Mara Iakopo. Wow. Ia, Mara Iakopo, Mara Iakopo. Ia, ma le sui tauva tutoatasi. Ia, o le masini nei, o lona faaaogaina muamua lea, o lona faaaogaina mulimuli foi lea. Ia, o le a tuu atu le tofa ia Fogamua. E ngala le anga le masini, o le masini fou a ngala. Ia, ma le tatou sui tauva mulimuli, ia, o Soloau. Faafetai tele lava. Ia, lea la ua maua mai, ia, tinā po ua maua mai o Soloau, ia, mai le itumalo ou te le iloa, ia, o Mara Iakopo, ia, ma Tuua, ia, ma le agaga faaaloalo, ia, a o le masini o le a toe ave toe teu le masini, aua le isi faiga palota. Faafetai. Faafetai tele lava lau susuga Tiatia. Ia, faafetai tele lava, ia o lena ua outou faafofoga mai. Silasila mai foi nisi o lo o mafai ona silasila mai i lenei taimi. Faafetai tele lava, ia o le faanaunautaiga lava o lenei polokalame, ia i ai lava se aoga, o le sili ona faatauaina ina ia outou manatua ma ou manatua foi le taua o tamā i totonu o lo outou soifua ma lou ola, tonu o aiga, tonu o nuu ma alaalafaga, tonu o ekalesia. Eseese tamā ma lona valaauina. Lagona e lenei taeao pei lava ona outou silafia, o le taumafai lava ina ia faamanatu pea o se aso o muamua le Aso Sa o le a faapena ona pei ona faailogaina, ae mai lenei polokalame, pei lava ona ou avatu i le taimi ua tuanai atu, ou te faafetai tele atu ia te outou tamā uma lava. Faafetai i le alofa o le Atua, faaaogaina ai lo outou soifua ma lo outou ola i totonu pei ona ou avatu i valaauina eseese. Momoli atu foi lau faafetai tele lava i lenei taeao ia te outou uma lava faatinoina valaauina ma le faafetai ma le fiafia i luma o le Atua. Ia, talu ai ona o totonu foi o le matou aufaigaluega nei, ia, tulou lava suafa ia te outou uma lava i le alaleo, o tamā, ia ou te talitonu lava, o nei tamā, o ni tamā lelei, alolofa i o latou aiga, auauna i le Atua, o lo o ofoina atu foi lo latou soifua ma le ola, e tautua ai lo outou paia ma le mamalu i taimi eseese i totonu o lenei alaleo. Ia e le gata foi lea o latou valaauina i totonu o Ekalesia mo latou aiga pe o suafa, faasuafaina ai tamā o lo o galulue i totonu o lenei alaleo, faasuafa i totonu o aiga. E faafetai ai lava lou loto au nei le tinā, ona ou te iloa ou te fiafia ona o tamā i totonu o lenei alaleo o lo o galulue mai lava foi le tamā le galuega le susuga i le faafeagaiga ia Lui Ponifasio o lo o auauna atu ai e mo le tatou atunuu i aso e tele. O le atu lau faafetai tele lava i outou susuga, tulou suafa, i faasalalau na seiina tatou valaau. Ia o lena, e piki outou meaalofa po o vouchers i le alaleo i le taimi lava lenei, pe afai o lo o e latalata mai, ia susu ane, susu ane e piki le voucher na $100, ia faamalulu atu, ona ua pau lava foi se taumafaiga i lenei taeao, faaoo ai le agaga o le alofa ia te outou. O le tatalo lava, ioe, e aoga le tupe, ae ou talitonu, o se upu ma se tala ua tatou fefaasoaai ai, e sili lea ona taua, aua e uma le tupe, ae o le tala, e teu pea i lou fatu, e teu i lou mafaufau ma lou loto, e tauaveina pea le alofa o le Atua, pei ona ou avatu le upu a le Atua, na filifili e le Atua Anania e tatalo, na i ai le mana ma le faauuga a le Atua, na pupula ai matatauaso o Saulo, na avea ma Paulo le Aposetolo i le Talalelei. E mafai e oe le tamā lenā, faagaganaina e le Atua oe, avatu e le Atua le poto ma le atamai e aiaina ai se loto o se tagata e maua ai le manuia ona o oe lenā. E talo mai ia te au, ou te faamanuia tele atu lava i tamā uma lava, mai le aufaigaluega a le Atua, o totonu o aiga potopoto i matai o aiga o tamā uma, ou te faamanuia tele atu i le Aso Sa o tamā i ai le filemu o le Atua. Ma manatua, pe lava na avatu i polokalame o le toe tepa i le aiga, o le Atua, o le tamā ia, o ia o le matai o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.